Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon cawˬ piˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ awˬ hk'e leh, yonˍ ve chaw hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ leh lawˬ hkawˉ laˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw nyi tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw hk'e leh, Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ 17 maˬ kaˇ naˆ ehˉ 9, 20 hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu Yoˇhanˬ liꞈ htaꞈ awˉ lawˉ g'aw nyi tuˬ yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui awˬ pon ngaˬ bon lawˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui awˬ pon ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ naˆ ehˉ 20. Chaw chi teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ bon lawˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ yonˍ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kehˉ lehˬ na hui na g'a leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ naˍ liꞈ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ haw hk'aw lo ceˇ cawˬ hpehꞈ tcuh taˍ ve awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co-e awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ taˍ k'o htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ hpehꞈ tuˬ, a hkaw awˬ yanˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw bon uiˍ jaˇ. Pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ g'a ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'oˆ tuˬ yaw tuˬ te chehˇ ve yaˇ paˍ ve mawꞈ k'aw ha tehˬ htaꞈ Awˬ ha hpu G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Teˇ caˉ g'a kaˇ g'a na tuˬ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, caˉ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ bon naꞈ piˇ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ tcuhˉ kuiˬ naˉ chaweh hpeuꞈ maˍ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ leh tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. Ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, yonˍ ve chaw hui awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ bon lawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chi awˬ hk'e leh, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, hpeuꞈ shawˉ hpeuꞈ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te taˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ te taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh, bon lawˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo tawˆ k'ai leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ awˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon awˬ vuiˬ yuˬ laˇ chehˇ sheˍ ve, lawˬ hkawˉ laˇ chehˇ sheˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ taˍ ve lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh k'awꞈ te laˇ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ htaˆ htaˇ hk'a gaˬ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 4 hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh awˬ hk'aˇ gu chehˇ-oˬ ve le. Miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ awˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ chehˇ-a ve laˇ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ-oˬ ve laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ daꞈ hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ leh vuiˇ daꞈ jaˇ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ leh maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve hk'e le k'ai ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Awˬ ha hpu G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw te leh, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a tuˬ loˍ ve. Hk'e pa taw leh nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ awˬ ha lehˬ bon hkawˇ na tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, bon lawˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, teꞈ chiˉ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'awˬ k'ai piˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ hk'e leh, Awˬ pa ngaˬ geh maˇ g'awˬ veu laˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ geh laˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Ngaˬ geh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, Awˬ pa G'uiˬsha g'awˬ veu laˇ taˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ cheuˬ jaˇ leh maˍ caˍ jaˇ leh chaw teˇ g'aˇ na g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ pa G'uiˬsha cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ leuˆ yuˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha cawˬ hk'e leh nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve law tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ maˍ cheuˬ jaˇ leh chaw teˇ g'aˇ na g'a ve maˇ heˆ a. Chi pa taw Awˬ pa G'uiˬsha g'awˬ veu laˇ taˍ ve, Awˬ pa G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, awˬ yanˇ teˇ yanˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yawˇ cawˬ. Tawˇ pa te k'o, Caˍ Pawˇluꞈ awˬ to htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Caˍ Pawˇluꞈ cawˬ hk'e leh Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e te kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ ca yonˍ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ, zuhꞈ maˆ kaꞈ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ maˇ te le. Yeˍsuˆ ve canˇ paˍ hpehꞈ leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ fawˉ mehˍ paˍ hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ mawˬ e, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ yonˍ g'a ve. Peuˬ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ te leh, Yeˍsuˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon kanˉ te leh k'awꞈ suh taˍ ve. Chaw chi teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a tuˬ loˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, chi beuꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ taˍ ve htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve pa taw, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve nawˬ leh ngaˬ maˇ co caˇ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw lo te laˇ taˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon cawˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e co co awˬ vuiˬ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ hk'e yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ bon lawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw awˬ pon yawˇ bon maˇ lawˬ ceˇ. Yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw awˬ pon bon maˇ lawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw leh teˇ caˉ k'awꞈ yonˍ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ yawˇ bon k'awꞈ lawˬ tuˬ sheˍ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, yonˍ ve chaw awˬ pon lehˬ teˇ nyi teˇ haˉ le yawˇ bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve le? Yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˉ ve oˇ ve meh maˇ biˇ lawꞈ lehꞈ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ na nyi hkawˇ hpehꞈ la ve le. Chi hk'e maˇ heˆ awˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ lawn k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ, nyi hk'a hpehꞈ ve. Htaiˍ hk'awꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw hk'e leh teˇ lawˇ g'a k'awꞈ k'oˆ law k'o, co ha hpawˇ lo, co ha hpawˇ lo yaˇ ehˉ paw la peuˬ ve aꞈ shuˍ ve. Oˇ ve chaw hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ g'a peuˬ a laˇ ve yoˬ law k'o, co ha hpawˇ yaˇ ehˉ paw la peuˬ ve aꞈ shuˍ ve. Co ha hpawˇ lo paw la peuˬ ve yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ caˍ piˇ taw piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve, cuˉ nehꞈ taw piˇ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aˇ gu piˇ leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve le, chi teˇ hpaˍ te ve yoˬ. Hk'e k'o, bon lawˬ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ uiˍ la heh la kehˉ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, maˇ uiˍ la maˇ kehˉ la law k'o, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ tawˍ daꞈ maˇ g'a. Hk'e pa taw leh, uiˍ la kehˉ la heh la tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh le, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ ceh tiˉ te leh hpeh teh taˍ ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ shiˍ la tuˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha kaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, bon lawˬ laˇ chehˇ ve. Chi ve chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ uiˍ la heh la kehˉ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 8 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 26 leh 34 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ Awˬ ha hpu ga laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon hk'aˬ hk'e te lawˬ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu lehˬ hk'aˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ ve lehˬ, tawˇ yaw maˇ tawˆ leh hk'aˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ Awˬ ha hpu G'uiˬsha htawˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'aˬ hk'e te leh bon lawˬ puiˉ tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˇ ve awˬ hk'aw te leh le, bon lawˬ laˇ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha chi chi hk'e taw taw nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ chehˇ ve. Hk'e pa taw, G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ hawˉ lo nawˬ leh ngaˬ maˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Ka naˉ ehˉ 34 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ a shu suhˉ taˆ hpehꞈ tuˬ le. Hkanˍ suh shehˍ hpaˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yawˇ hkanˍ suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ, suh kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ pon lawˬ hkawˉ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ taˉ leh, tuˍ hpfuh hk'aw lo shehˆ nyi tuˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'oꞈ e ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ beh taˍ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ suh aˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ veuꞈ deh ve, kanˇ paˆ aˉ yaˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ veuꞈ deh ve. Hk'e pa taw leh, G'uiˬsha hpehꞈ ve kanˇ paˆ aˉ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ veuꞈ deh leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ hpawˇ lo, Awˬ pa G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ hpawˇ lo yawˇ mui taˍ ve ceˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ hpawˇ lo gaˬ peuˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma ceh tiˉ nyi ma pfuhˇ leh kanˉ te chehˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ k'awꞈ te chehˇ sheˍ. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ hpawˇ lo k'awꞈ mui taˍ leh kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon k'awꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve ceˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'e leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ taˆ k'oꞈ e sheˍ htaˇ awˬ hk'e leh, Yonˍ ve chaw hui awˬ pon bon lawˬ piˇ ve tehꞈ chi tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ yawˇ bon lawˬ ve aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ uiˍ la kehˉ la heh la tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ tuꞈ ve hk'aˬ ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon, maˇ k'oˆ g'a hpuˇ kaꞈ hk'aˬ g'aˇ tuˬ awˬ pon, chi ve awˬ hk'e leh bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'e leh, bon lawˬ ve aꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ. Lawˬ hkawˉ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ te k'awꞈ te yaꞈ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ-oˬ ve htaꞈ pa taw g'a k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ htaꞈ yuˬ ve leh, co Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo tiˇ ca taiˍ ve, yonˍ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi, nawˬ ve awˬ meh aꞈ pfuhˇ a leh chi hk'e te chehˇ-oˬ, oˇ hk'e te chehˇ-oˬ. Nawˬ ve awˬ meh aꞈ pfuhˇ a leh chaꞈ chiˆ ve kanˉ aꞈ te chehˇ-oˬ. Nawˬ ve awˬ meh aꞈ pfuhˇ a leh haˉ chaw haˉ paˆ te chehˇ-oˬ. Nawˬ ve awˬ meh aꞈ pfuhˇ a leh maˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ-oˬ k'oˆ leh, co Awˬ pa G'uiˬsha k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ ve sha taˇ ceh tiˉ yuˬ ve leh maˍ piˇ ve. Hk'e pa taw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ ciˍ yaꞈ tehꞈ te leh k'awꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ awˬ hk'e leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chaw chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh maˇ daꞈ ve yoˬ, maˇ cheuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'e leh ngaˬ ve awˬ suhˍ te leh vuiˬ hk'awꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ leh, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sha paˉ hk'aw chehˇ taˍ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon lawˬ hkawˉ la ve ce awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ taiˍ ve kaꞈ maˇ cawˇ ve maˇ heˆ, cawˇ-a ve yoˬ. Cawˇ-a ve pa taw leh, Yeˍsuˆ kaꞈ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ g'a. Lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ ceh tiˉ te g'a. Hk'e pa taw leh lawˬ hkawˉ ve ce. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui chi maˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui ngaˬ yonˍ ve pa taw, ngaˬ ve awˬ suhˍ te leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ sheˍ k'oˆ leh, Awˬ pa G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve. Hk'e k'o, Awˬ pa G'uiˬsha chi Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve. Hk'e pa taw, yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ ve Yaˇ hpu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ na ve k'o, yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, yawˇ cawˬ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve htaꞈ te kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te kaꞈ G'uiˬsha laꞈ haˉ maˇ ciˍ yaˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ciˍ yaˍ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ G'uiˬsha teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ ve tiˉ k'o maˇ heˆ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ te k'o, maˇ daꞈ ve awˬ lawn yawˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo maˆ chehˇ k'oˆ ve awˬ maiˉ lehˬ maiˉ yaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te law k'o, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ ta, daꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ maiˉ liꞈ bvuhꞈ keu g'aˇ ve. Hk'aw htaˇ htaˇ suhˉ jeˬ tuˬ le k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaˇ suhˉ jeˬ tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve teˇ yanˇ awˬ hk'e leh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ taˍ leh suhˉ jeˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ k'ai ve le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ suhˉ jeˬ ve a leh maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ suhˉ jeˬ ve teˇ k'o maˇ shuˍ daꞈ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a tuˬ loˍ ve. Yonˍ ve chaw htaꞈ suhˉ jeˬ ve chaw hk'e leh moˬ naˆ hoꞈ k'awꞈ baˬ keu tuˬ awˬ pon suhˉ jeˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon kanˉ te ve le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ pon kanˉ te ve, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon kanˉ te ve, bon hpawˇ lo nyi ma hpawˇ leh G'uiˬsha haꞈ leh kanˉ te taˉ ve, taˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ te taˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ suhˉ jeˬ ve chaw hk'e leh aˬ ma te ve le. Co co taiˍ taiˍ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ tuˬ awˬ pon suhˉ jeˬ ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a tuˬ loˍ ve chaw hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ aꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha chaw hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ daꞈ ve kanˉ te ve teˇ pawˆ le le, Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo, Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo chehˇ taˍ leh, g'a lawˬ hkawˉ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ nawˬ maˇ g'a leuˇ tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ venˇbaˆ teˇ pawˆ te law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ a ciˉ a naˍ le. Nawˬ ve venˇbaˆ te a yuˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ a ciˉ a naˍ sheˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ bon lawˬ hkawˇ cawˬ hk'e, nawˬ leh ngaˬ maˇ ceh tiˉ lawˬ leh peu-eˬ ve maˇ heˆ a. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e te yaꞈ-oˬ k'oˆ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ ceh tiˉ lawˬ hkawˇ leh peu-eˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ kaˍ lehˉ lo awˬ kaˍ te shehˍ hpaˇ cawˬ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve k'o, hk'e pa taw leh nawˬ leh ngaˬ maˇ venˇbaˆ te yaꞈ ve teˇ yanˇ yawˇ g'a lawˬ hkawˇ ve htaꞈ pa taw leh le, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ a naˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ leh ngaˬ maˇ venˇbaˆ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ jehˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Caˉ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ te tuˬ ve cawˬ hk'e leh, yawˇ ve awˬ lawn daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hto ji piˇ ve, yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ yawˇ ve daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˍ piˇ ve, oˇ ve cawˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ g'aˇ hteꞈ te k'ai tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te htaˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e nawˬ leh ngaˬ maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kanˉ ceh tiˉ te leh peuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon bon lawˬ laˇ taˉ ve, bon lawˬ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo gaˬ peuˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon k'awꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn nawˬ leh ngaˬ maˇ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ gu peˬ pa tuˬ awˬ pon le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a ka ve teˇ g'aˇ le k'o caˉ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. A menˬ.